Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bello che ti trovo nei pensionati più toccati dei GRANOS E ole Un lì che è spagnola Vabbè dai C'è sta Ammesso Rodriguez Griezmann E che è il bel dosato secondo me davanti Sì E vabbè dai Scialla Noi siamo più forti Delofeo Stiamo attento il Delofeo Circialla No No Vabbè Dai e comincia Con la Berkley's subito Prendiamo il gol Eccolo Incredibile Fantastico Magico No no Magico Magico Occhio occhio No perché non lo sopra Vabbè Diego Cosa Diego Cosa Dai Cosa Pia la Sciull è partita Non era Sciull è nero Ma perché sto sti distinzioni Eh no Non sapete che è Sciull è Non cazzo Non cazzo Di un colpa Qualcosa Qualcosa Guarda Guarda Di un colpa Bella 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 In mezzo In mezzo In mezzo In mezzo In mezzo Cazzo Eh perché pensavo se doveva sempre bella Faccio sempre guagosa Dai eh Oggi Quando devo scrivere la storia Tre partite rimaste dobbiamo fare sei punti Quindi dobbiamo vincere due per forza No Ciurle Ma che è Ma che è Se è pennata Ma Non c'è Forza Lo sai Non so Fabregas No Mamma mia ho fissato Dentro Cazzo Ho detto no Quale parte del centro Tutto non un po' Andrò Occhio fuori Occhio grandi Fabregas Fabregas Continua Fabregas Cazzo No Non è una cosa Eh perciò tempo Ti stavo aspettato che ti scattassi No No Tranquillo Buongiorno Ma come esci Ma come esci Ma come esci E ci vuole in mezzo Infatti Pià Grande Che cazzo Troppo Troppo costa No Che cazzo fa Perché mi ha fatto La finta La stagana La video Eh mi ha fatto Non copriamo da Le buio Eh vabbè Passata Passata La Pagela Che cazzo Che cazzo Non c'è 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 La Non c'è Non c'è Vai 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 Cesc Fabregas Anzi Cazzo Occhio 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 Domani Ah un'ai Ma che è un uomo Per lui Per già era piqué Ehi Occhio Che cazzo vai Occhio Io riso Tu uscite Devi migliorare Cossa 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 L'appoggio Per detto Per Cappella Cappella Cosa Costa Costa No Pia Ma Iori E corri Ma che c***o Mi ha svegliato Questo Mi ha svegliato Mi ha svegliato Mi ha svegliato Ehi Ma che c***o Scandalo E' buona Mandami No Non mi ha mandato Mandami Ma che c***o è Ma che c***o è Merda Ma che c***o è Merda Mamma mia Oh ste cose Wow Fa la levata Torna a lui Oh no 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 Ste cose no però Ste cose no Ho visto E' porco di Che c***o Oh bella E' buona È buona È buona È buona Dai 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 Abbiamo Adesso con questo non c'è con niente Tagli Pia allungate a ripresa davvero io lui è al centro campo ma perchè vantui ciao ammissoria no mamma mia mamma mia chi va sempre come i quali di chi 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 questa fronte un cazzo sul cuore 86esimo ma è persa se pure il pareggiamo che è persa no vabbè si è levato ma adesso è serio ma è più fortunato vabbè sempre a lui torna la palla non ci posso credere vaffanculo vaffanculo cadroia porca ma chi tu quello stava fuori vabbè vabbè ha presa lui come cazzo ha fatto vabbè l'anticipato vaffanculo vaffanculo vabbè noi abbiamo due partiti mancanti e dobbiamo fare due vittorie in due partite quindi bella merda insomma vabbè niente ci vedremo domani e se domani perdiamo ci facciamo la quinta divisione niente bella ciao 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 .